Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 16 tarík Disembor 2025, Mongolbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hoyekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot asé de zalem Nazi Mog bagiye Mongdur uttore 6 lombor Nemrer elakar mazé asé de Rohingya ókkolore mojbur gorér, ziín elakar mazé no bud ókkol asé, iínore hón goríbolla, morot goríbolla, manúic ókkolore thiañ foicá di, nize fare, guót di fare, nize baze hóssa goríyare no bud iínore hón gorí Mog bagire gosái dibolla order diye. Héçe bútore Rohingyar no bud híin yar age military council hókumotor átor mazé kobza accíl, yar fore Mog bagi aái baade wafes no goré, ehón Mog bagiye kobza gorí loi félaiye. Loi baade híinore hón gorí dibolla arekbar Rohingya ókkolore order diye. Goto 13 tarikor din Mog bagi zaiyare no bud híinor lis goijjé, héçe bútore 10cán foijjonto bodda bodda no bud ókkol asé de asé, héçe bútore Cuezar, Pongzar, e farar manúic ókkolor Mog bagi order diye de iínore hón gorí dibolla, ar híin Mog bagir átor mazé ehón kobza ói zaiboi de híanore yó hoi diye. Takriban ehón no bud iínore hón goríbolla e zalem Nazi Mog bagiye foittó din Cuezarttu 100 100 Rohingya ókkol zaiyare ham gorá fore, ar héndilla Pongzar óti ar oinno oinno fara ókkolottu yó manúic ókkol zaiyare no bud iín hón gorí diya forer. Ar ziín héçe lagedde hóssa asé, iín kessú harbar gorédde héndilla Rohingya ókkol hítarattú thiañ foicá kudeng hísafe order diye thiañ foicá tarattú lor. Motolob ehón no bud ó Rohingyar ar zaiyare hón gorí diya foredde yó Rohingya ókkolottu, ar héçe hóssa lagedde, mal samana kina foredde, thiañ diya foredde yó Rohingya ókkolottu. Héndilla e Nazi Mog bagiye gulam banai Rohingya ókkolore ehón estemal gorédde yián elakar local report Mongdu Daily News ot leikké de ettú zana giyé. Aró hás gorí Rohingyar gura gura masum bacca, gura fuain ókkolottu foijjonto Mog bagir zaiyare kuli gorá forer, gulami gorá forer. Zodi dhaikké de oktot no zade óile ekzonottú 5000 thiañ zoribana lo. Ehón farar mazé bicí manúic nái de hísafe e hátkana din gura fuain masum bacca ókkol asé, hítarare foijjonto e zalem Nazi Mog bagiye gulam banaiyare estemal gorér. Hoçé hána fani diya, hoçé gúm za, gura gura fuain híin eddin aile dui eddin foijjonto rakí de, raitta górot wafes zai faillé yó mogor biínna aiyare ódode e zalem Nazi Mog bagir gulami gorá forer, ham gorá forer, lagatar endilla hálotor mazé Rohingya ókkolore raikké de yián ó elakar local report zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, aijja dui eddin lóti óiye de, hás gorí Arkanot asé de e Nazi Mog zati ókkole adde aró Bormar mazé oinno oinno Buddhist zati ókkole ekkán nuwa gorí hálot gorér. Hálot yián óiye de UN ar international community re Bormar mazé dawot dedde, ítarare basai loibolla. Zendilla goto hoddin age Choprum mazé military council hókumote ziín bumbari ókkol goijjé hospitalot, héçe kessú Mog ókkol moijjé public. Yar baade lagatar lorai yó solat asé. Ehón híin beggúnor hálot saiyare e zalem Nazi Mog zati ókkole poster lekí hortal gorédde, Welcome UN, UN ore basai loibolla dhaker. Yar hoek bosór age, hás gorí 2012 ar 2017, 2016 mazé zeéñtte Rohingya ókkolor uore e Nazi Mog bagi, Mog zati ar Bormar zalem military council hókumot miyaiyare nosol kuci genocide goijjé, héeñtte UN lóti loi duniyar international community ye ar OIC r dec ókkole Rohingya ókkolore genocide ottu basaibólla bout dhilla delegation ókkol Bormat Arkanot giyíl de asé. Zeéñtte zaito héeñtte e Nazi Mog zatiye ar oinno oinno Buddhist zati beggúne Get out UN, get out OIC, héen hoiyare bic dhoilla tonkit ókkol goittó ar koros di diyare hortal goittó, tarár foto loiyare. E Nazi Mog zati ar Bormar Buddhist zati, tarár uore ziyottor mazé ehón hálot yián aiccé, ehón ziyottot taráre tará zulum gorér, ehón UN, OIC ar duniyar international community ítarare dawot der. Hétolla hálot fottí din ezzonor no táke, zorur fottí zonolla aiyé. Hétolla zorurot no dekí tuáñr háir háiriyot fusár loi aiyé, fusár loi baade tuáñre modot goríbo de héndilla yó ói no fare, óit fare beci hom. Hodún beci issá maincé háir háiriyot fusár lode hon hálotot asé saibólla, yárfore beétor gorí plan goríyaré ducmoni gorí faribólla héndilla yó ó. Hétolla hás gorí tamam Rohingya bái boinain ekkán hotá zorur yad rakíba. Hotá yían óilde mamela hálot yían no de ki zalem beci takotwala, beci bol asé, bol takot loiyaré Rohingya ókkolóre kotol am zulum gorí faredde, hás gorí zulum gorí faredde. Mozlum Rohingya zati afosor mazé toksim borat goijjá sira sira alok alok. Yíanolla e zalem nazi Mokbagi Mok zati ar Bormar zalem hókumote endilla goríyaré kotol am zulum gorí faredde. Zodi gúra de gadáre duñra duñrir zita ziti diyé de óile, gúrar théngin zeddúr hái mari fare héddúr bañdí raikké de óile, hámaha gadá ziti zaibogói. Hétolla Rohingya koumor bútore ehón hálot endilla, e zalem Mokbagi Mok zati ducmon ókkol ziti faredde, Rohingyar théng Rohingyaye bañdí raikké. Ar héndillar mazé gadá zitte de óile yían honó taajjubbi mamela yó no, zendilla ehón Arkanor mazé Rohingya ókkolór hálot soler. Maincór asól takot jisimor mazé no, zehénor mazé. Komzur maincé moukaré zaya gorí féle, mozbut maincé moukaré behétoror mazé estemal goré. Hétolla hás gorí Arkanot asé de e nazi Mokbagi Mok zati ekkán sóc raikké de Rohingya koumor uore Arkanor mazé. Sóc yían fottí zone risarc gorí, takid gorí sailé tuwai faiba. Zetará Mogor politician ókkol asé ar Mogor sorbora ókkol asé, zetará ehón Mokbagiré ar Mogoré kontrol gorér, Mogoré sóoler, baáttu tái, bútottu tái, héndilla ítarar sóc eddúr Rohingya ókkolór uore raikké de. Fúnile tamam Rohingya bái boinain beggúlun heart attack taajjub ói zaibagói. Ítara zana mutabek sóc raikké de. E Buddhist dormor touhin buzé Arkanot Rohingya ókkolóre hók doonot ar dháhottu zodi Rohingyare hók Arkanor diya foredde óile nizor guli, nizor suri, nizor fáñci nize hái mori zaibogói, hén hoiyaré sóc raikké, ziyán Rohingyar uggúa kabele kobul profesoror zubanottú fúna giyé de. Ehón soledde hálotor uore e zalem nazi Mokbagiye, Mok zatiye héndilla sóc raké. Tuñí añí Rohingya zatiye hondilla sóc raikkí e Mokbagi zalem ókkolólla. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, gota háilla lotiyaré ekkán report ehón soledde Rohingyar hálotor uore uggúa artikel, artikelor mazé foila cúrur mazé lekédde, Rohingyar siyasi nakamiyabi, Rohingyar buniyadi hálat ókkol iín dinottú dine komzur ódde. ARC ye takid goijjé de mutabek Rohingya ókkolóttu parti beci, ham goróiya manúic hom, motolob maincóttu aró parti beci, yián ekkán boro komzuri. Ar ehón Rohingya ókkol beci hom akolliyot hísafe, yiánoré ekkán munozzom torika loi hás gorí hálot beétorottú beétor gorí faribólla tonzim ókkolór honókkán beétor toiyari road map Rohingya zatilla buliyaré nái honó tonzimor. Hétolla honó tonzime Rohingya ókkolólla buliyaré kessúkkán gorí kamiyab ói nofaredde. Dui lombóror mazé Rohingyar parti tonzim ókkolór moksód, parti organization ókkolór kiyadot goróiya zimmadar ókkolór honókkán moksód nái. Moksód siríf nizor namon ar nizor hamon yiánor uore. Hétolla Rohingyar organization parti ókkolór moksód nizor mustakbel, koumor mustakbel no, ar ettifak no, ar alok alok tái, alok alok ham gorá, iínor uore honó ottór mazé tarár mehénnotor zoriya koumolla tobdili no aiyédde. Yárbaade tin lombor, azadi adde nizor wotonot wafes zoonor mazé honíkkar bodda moksód nái. Mone hoódde héndilla siríf zubanottú hoódde, dilottú moksód no bana híyan. Ehón foijjonto Rohingyar parti lidar ókkole Rohingya ókkol nizor woton Arkanor mazé zai faribólla mustokil ekkán honó hékmot faisala no lo, ziyánor zoriya honó ham ói no farer. Yárbaade sair lombor, Arkanor azadilla Rohingya koumor hókolla bóliyaré kurbani bicí hóm dóiya ar moukar mazé sirif ezzone arezzonor tonkid gorá, ezzone arezzonor uore tuhumot ilzam diya, yiánor uore ezzone arezzonoré nise félaibólla héndilla halotot asé dé. Hás gorí Rohingya ókkol nizor wotonolla, nizor koumor azadilla, hákiki kurbani azadilla bicí hóm dedde, yián ekkán wojá. 5 lombor, Rohingyar somajor mazé foçaleka zanoiya buzóiya maincé Arkanor azadilla Rohingya koumor hókolla honó halotor mazé ítara sáan node, córik no ze honó zagar mazé. Hétolla becíssa manúic arezzonor cikayotor mazé zindigi félai der, nize honókkan kessú goijjé dé nái. 24 gónta arezzonor uore tonkid gorát, nize yó nogoré, gorédde hítarar uore tonkid gorát táke, yián ekkán wojá. Yárbaade 6 lombor, amanot koumor bútore bilkúl nái. Ezzone arezzonoré biccác gorí nofaré. Motolob, uggúa koumor amanot sirif thiañ foicá no, hotábattárar amanot, hás gorí azadilla. Duniyair mazé thiañ foicár amanot yián amanotor bútore third class-or bicí hóm kimoti cis, beggúnottú aró dhoóñr cis óiye dé, hás gorí azadir mutallek, koumor hókkor mutallek, inkilabor mutallek, siyasotor mutallek hotábattárar amanot rakón yián dhoóñr, ziyán Rohingya koumottú nái. Yárbaade 7 lombor, Rohingyar somajor mazé ekzonolla arezzonottú rahám nái, ekzonolla arezzonottú muhábbot nái, ezzone arezzonoré uore hámica ducmoni raké dé. Rohingyar somajor mazé sirif afsusor jozba raké dé, ar kamiyabir mehénnotor ham goríbar jozba bicí hóm raké. Honókkan zagar mazé nuksan óiye afsus goríbolla beggúlun ek sáñte mili zagói, mogor afosor mazé ekzone arezzonoré maf gorí di nofaré, yián ekkán dhoóñr wojá, ziyán ittifak ittehad ói nofaré dé dhoóñr ekkán rekawot. Héndilla 8 lombor, koumi somaji malumat ókkol ar bútoror hál haliyot ókkol, ek femilir, ek koumor, ek zator, iín asanir sáñte maincé fai zagói. Koumi somaji honó malumat, honó cis cúpaiya ras no táke. Yárbaade 9 lombor, muhajiri rifuzi zindegi lamba tónor wojá, motolob rifuzi zindegi lamba tónor mazé ekkán adot fori zagói, maincóttu azadilla decólla nize nizolla no báfe, hái hái sirif gúnzon. Yián ekkán dhoóñr wojá. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.